Cześć! Dzisiaj mam dla Was makijaż wykonany na najnowszej paletce Slika. Bardzo długo na nią czekałam, już nie umiałam się doczekać, kiedy wreszcie do mnie dotrze. Jest po prostu przecudowna. Jest to Slik Garden of Eden. Cudowna paletka z przepięknymi kolorami. Są na niej przecudowne kolory, zielenie, od takich stonowanych do bardzo jaskrawych. Kolor złoty, brązy, przechodzący w taką oberżynę, w róż delikatny, więc po prostu przepiękne połączenie kolorów. Można się tymi kolorami bawić, zrobić piękne makijaże. Na pewno taka paletka sprawdzi się przy oczach brązowych, jest po prostu stworzona wręcz do nich. Ale no jak widzicie na moim przykładzie, oczywiście niebieskookie blondynki i zielonookie nawet, no w zasadzie każdy kolor oczu również może się nacieszyć tą paletką. Jeżeli podoba Wam się taki makijaż, który mam właśnie na sobie i chcecie zobaczyć, jak go wykonać, zostańcie ze mną. Zaczynamy od zabezpieczenia naszej powieki bazą pod cienie. Baza Lili Lolo. Nakładamy ją na całą naszą ruchomą powiekę. Przechodzimy do nakładania cieni. Pędzelkiem do blendowania, jest to pędzelek Sephora numer 13. Nakładamy brązowy cień, który możemy połączyć z tym jaśniejszym. I za pomocą tego pędzelka zaznaczamy sobie już granice dojścia naszego zielonego cienia. Myślę, że dzięki temu łatwiej Wam będzie rozblendować ten właśnie zielony cień w późniejszym etapie. Teraz przechodzimy do nieco mniejszego pędzelka do blendowania. Jest to pędzelek Inglota. I łapiemy za najciemniejszy odcień zieleni. Ja zakochałam się w tym kolorze, jest po prostu bardzo intensywny. Ten cień nakładamy na całą ruchomą powiekę. Koncentrujemy się jednak na zewnętrznym i wewnętrznym kąciku, aby w tych miejscach ten cień był najbardziej intensywny. Wracamy do dużego pędzelka do blendowania i znowu do brązowego odcienia. Blendujemy granice zielonego, łącząc z wcześniej nałożonym brązem. Teraz delikatnie czyścimy pędzelek, ten mniejszy do blendowania. I przechodzimy do kolejnego odcienia zieleni. Do tego połyskującego. I ten cień nakładamy na zieleń, mniej więcej w tym miejscu. I delikatnie przechodzimy do zewnątrz. Jest to taki butelkowy odcień, bardzo ciekawy. I tym samym cieniem również zaznaczamy tą okolicę i zostawiamy środek powieki w miarę czysty.
poprawia za pomocą dużego pędzelka do nakładania cieni. To również pędzelek Inglota. Nakładamy ten najjaśniejszy, zielony, połyskujący cień na sam środek naszej powieki. Przechodzimy do dolnej powieki. Cienkim pędzelkiem, malutkim do nakładania cieni, kupimy za brązowy cień i zaznaczamy zewnętrzny kącik dolnej powieki. I znowu wracamy do pędzelka do blendowania. Możecie oczywiście użyć mniejszego pędzelka, jak Wam wygodniej. I do zielonego cienia. Ten cień nakładamy na brąz, przeciemniając zewnętrzny kącik. Czyścimy pędzelek i przechodzimy do butelkowej zieleni. Nakładamy pod tęczówkę. Wracamy do cienkiego pędzelka, do cieni oraz do brązu. Blendujemy zakończenie zielonych cieni. Następnie za pomocą malutkiego pędzelka, jest to pędzelek Sephora numer 10, nakładamy ten beżowo-złoty cień w wewnętrznym kąciku. Teraz za pomocą skośnego pędzelka, cieniutkiego, ja użyję pędzelka Sephora numer 15, sypkiego czarnego pigmentu Lilolo matowego oraz Duraline'u. Stworzę sobie swój własny eyeliner. I kropelkę dodaję do sypkiego pigmentu i dzięki temu uzyskuję płynną i trwałą konsystencję. Rysujemy kreskę. Tym samym pędzelkiem zaznaczam sobie linię wodną. Tuszem pogrubiającym ja użyję tuszu Scandalize od Rimmela. Bardzo dokładnie tuszujemy rzęsy.
Tak prezentuje się makijaż wykonany w całości na nowej paletce Slika. Jeżeli taki makijaż Wam się podoba, kciuki w górę. Oczywiście w opisie pod filmikiem znajdziecie linka, gdzie możecie nabyć tą właśnie paletkę. I dajcie znać, jeżeli kupicie sobie taką paletkę lub już ją macie, to jakie makijaże zagoszczą na Waszych cudnych oczach. I to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!